Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Laslama ay arrac, s lḥaṣun wid izedɣen deg lǧiha n teẓgi, ttxemmimeɣ ɣef wid izedɣen Iɛeẓẓugen, Iɛekkuren, d tudrin nniḍen deg lǧiha-nni. Imken llan aṭas n warrac deg imukan nniḍen n tmurt anida tella tiẓgi. Ur ken-ttuɣ ara ula d kunwi, ula d wid izedɣen deg temdinin d tudrin ibeɛden ɣef teẓgi. Aql-iyi sellmeɣ fell-awen akk. Lweqt-agi, ibezg lḥal, ulac iferrawen f ṭṭjur, d asemmiḍ. Lameɛna, di tamacahut ara wen-ḥkuɣ iḍ-agi, lewḥuc ufan iman-nsen deg ssmayem lweqt n uzɣal ameqqran, mi ḥerreq yiṭij, sellawit iferrawen n ṭṭjur, lweqt mi tettuɣal ddunit d lxal yerɣan. Deg tamacahut-nneɣ, lewḥuc ɛetben deg uzɣal imi izad lḥal ass-nni. Rewlen akk ɣer wasif anida ulama neqsen waman, kfan-asen ad swen akk deg-sen. Lameɛna, ɣef ttnaṣfa n wass, iṭij yuɣal d azeggaɣ. Tella rriḥa n ddexxan armi jɛaren lewḥuc inejmaɛen d tama n wasif. Siwlen-as i ugerfiw ad yali deg tignawt, ad iferrez ma tella times lɣaba. S leɛqel yuɣal-d s fisɛa. Anɛam, i d-yenna, ataya deg lǧiha lɣerb, tezgi merra tecɛel d aḥeǧǧaǧu. Dɣa iffeɣ-asen leɛqel i lewḥuc-nni. Wa yebda ad yazzel, wa ikeččem deg waman, wa yuli deg ṭṭejra ad iẓer ma d ṣṣeḥ ayen i d-yenna ugerfiw. Wiyaḍ qquren s lxuf, ur zmiren ara ad ḥerrken merra deg umkan anida bedden. Iyyaw ad nerwel, i d-yenna izem. Anida ara nerwel, i sen-yenna uccen. Ad nruḥ ɣer uẓru-nni ameqqran, i d-yenṭeq aẓerẓer yettwalin mebɛid. Ɛni yeffeɣ-ak leɛqel, i s-yenna inisi. Ataya aẓru-nni ila deg lǧiha anida tella times. Berka meččečču, i s-yenna azger. Iyyaw ad nerwel qbel ara ifat lḥal fell-aɣ, ad nemmet akk. Kkren akk, bdan ad azzlen ɣer lǧiha n uẓru ameqqran, armi yekker-d yiwen lḥess am rrɛud. Ibki meskin, yuqem anezgum f gma-s. Awwa, ur ttagad ara, i s-nnan lewḥuc nniḍen, ad t-naf s leɛqel. Ma d ibki-nni iɣaben ur d-yelli wara s lexbar ɣef lxuf ilan fell-as, alaxaṭer yufa yusawen deg yiwet ṭṭejra taɣurast n tizizwa yeččuren s tamemt. Icqa-yas mi teqqsen tizizwa, iṣebber i wakken ara yerwu tamemt-nni lɛali. Yerna ur isli wara akk lḥess-nni leḥwafer n lewḥuc irewlen, ur isfuḥ ara ddexxan-nni iɣummen tiẓgi merra. Ma d gma-s, yuqmen anezgum fell-as, inuda lɣaci n lewḥuc, iruḥ seg wa ɣer wa ad ten-isteqsi ma ẓran gma-s ibki-nni iɣaben. S leɛqel, iẓra-t aɣyul yusawen deg ṭṭejra, iqqim itett tamemt. Anef-iyi ad rekbeɣ ɣef weɛrur-ik ay aɣyul, i s-yenna ibki. Awi-yi ɣer gma. Aɣyul iwwi-t armi d ṭṭejra-nni anida yesreɛ gma-s s ṭṭaqa n tamemt i yečča. Ay gma, ṣub sihin, i s-iɛeggeḍ, illa lxuf fell-ak. Ɛni ur teẓriḍ ara akken iṭṭulem yiṭij s ddexxan d uḥeǧǧaǧu iteddun armi d ɣur-nneɣ? Icqa-yi, i s-iǧaweb gma-s, aql-iyi ur yuɣ wara. Ufiɣ tamemt-agi amecki-tt. Ur ttṣubbeɣ ara syagi armi tt-ččiɣ merra. Wah, wah, i s-yenna, ay gma, ḥelleɣ-k ad tṣubbeḍ uqbel ara temmteḍ, i s-yenna gma-s. Tixer-iyi, ruḥ akkin, i s-iǧaweb ibki-nni deg ṭṭejra. Eǧǧ-iyi di lehna. Ur ttedduɣ ara dayen. Gma-s meskin yenna-yas i uɣyul i t-ibiben: "Ihi, kker fell-ak, yyaw ad nruḥ uqbel ara ɣ-iɣelleb uḥeǧǧaǧu ula d nekkni." Uɣalen imiren i sin deg talmast n lɣaci n lewḥuc irewlen ɣer tasdarit n uẓru ameqqran. S leɛqel, bdan ad awḍen wa deffir wa. Wa deffir wa yekcem ad iduri deg tasemmuḍi ilan seddaw uẓru ameqqran. Tazmert-nsen tfuk. Lameɛna, icqa-yasen imi ttuselken seg uḥeǧǧaǧu i ten-itebɛen, aḥeǧǧaǧu yerqen i yesseblaɛen lɣaba merra. Iḍ-nni, ṭṭsen ɣef yiwen umzuɣ annect iɛeyyan. Ala d ibki-nni i ttxemmimen ɣef gma-s yemmuten mebla ccek deg talmast n tamemt-nni ines taɛzizt. Netta icɣel kan s tɛebbuḍt-is, itettu tarwiḥt-is. Azekka-nni, mi d-ukin deg yiḍes, lewḥuc ufan kulci yerɣa. Ṭṭjur ulac, tazegzawt ulac, ḥaca d lqaɛa taberkant i qqimen, yerna drus i yeddurin seddaw uẓru-nni ameqqran. Aṭas n lewḥuc i yemmuten deg uḥeǧǧaǧu, rjan dinna deg tiẓgi armi ifut lḥal fell-asen. Ncallah ay arrac, ur tettargum ara yiḍ-agi ɣef uḥeǧǧaǧu n lɣaba. D tamacahut kan, lameɛna tesɛa lmeɛna tameqqrant. Acu d lmeɛna n tamacahut-agi? Kunwi ay arrac, la akked imawlan-nwen, imkun teslam akken iqreb-d lweqt mi ara yeḥkem Ṛebbi ɣef ddunit. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi ad d-yas ass-nni mi igenwan ad xfun s lḥess ameqqran, leḥwal yerqen ad fsin, lqaɛa d lecɣal akk yellan deg-s ad rɣen. Ad ilin leḥwayeǧ-agi deg ddunit, alaxaṭer yessefk-as i Ṛebbi ad yeḥkem ɣef ddunit i t-yettun. Ttilin wid itebɛen abrid-nsen ar ass-agi, amzun ulac lxuf fell-asen, amzun ulac Ṛebbi deg igenwan ikerhen lbaṭel, lameɛna yella. Yerna yettwali ayen yellan deg ddunit ass-agi, acḥal medden i t-yettun, yugin ad t-tebɛen. Lameɛna, lḥemdullah, Ṛebbi ila ḥennin d ṛṛaḥim. Ihegga-yaɣ taseddarit, iwakken mi ara yeḥkem ɣef ddunit, wid ikeččmen seddaw taseddarit-nni ad menɛen. Acḥal medden i ttɣunfun taseddarit-nni, neɣ qqaren ur stufan ara. Yiwen wass ad afen ifut lḥal fell-asen. Nessen s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi, belli deg wussan ineggura ad d-asen imkelxen ara yelḥun s ccehwat-nsen, ad inin: "Anida lweɛd n tisin n Sidna Ɛisa?" Yak tessnem ay arrac belli Ṛebbi isers Sidna Ɛisa ad yili d taseddarit fell-aneɣ. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Ma yekcem walbeɛḍ deg-i ad yettusellek." Lameɛna aṭas medden ttkellixen ɣef Sidna Ɛisa, qqaren: "Anwa d Sidna Ɛisa-agi iwakken ara namen yis?" Ɣurwet ad tkellxem ɣef Sidna Ɛisa, ɣurwet ad tawgim ad tamnem immut, iwakken ad aɣ-yewqem taseddarit i wass-nni n wurrif Ṛebbi ara yeɣlin ɣef ddunit. Ḥassiset ay arrac i lɣenna-agi ɣef Sidna Ɛisa. Iḥemmel-it Sidna Ɛisa, win ilhan nezzeh, nezzeh, imi d amednub nekki, amsellek iḥun fell-i. Sidna Ɛisa iḥemmel-ik, Sidna Ɛisa iḥemmel-ik, Sidna Ɛisa iḥemmel-ken, daymi yemmut fell-aɣ. lǧennet Sidna Ɛisa, yeǧǧa irkul lɛaḍima, yers-d ɣer ddunit-agi, ad yeɛteb nezzeh fell-i. Sidna Ɛisa iḥemmel-i, Sidna Ɛisa iḥemmel-ik, Sidna Ɛisa iḥemmel-iken, daymi yemmut fell-aɣ. Ɣef anwa ara yeḥkem Ṛebbi ass aneggaru? Ittwakteb ad yeḥkem ɣef wid icekklen tidet s lbaṭel, yeɛni wid yumnen s Ṛebbi, lameɛna nekren iceggeɛ-d Sidna Ɛisa ad yili d ameslek n wat ddunit. Ṛebbi ad yeḥkem ɣef ddnub yellan deg wulawen n medden, lameɛna ihegga-yaɣ tasdarit iwakken ma neqbel Sidna Ɛisa yemmut ɣef ddnub-nneɣ, amzun nedduri seddaw leɛnaya-s. Wissen ma yella yiwen iḍ-agi ilan am ibekki-nni iceɣlen s tamemt d uɛebbuḍ-is, itettu tarwiḥt-is? Tceɣlem s ddunit, s lbiɛ u ccreɛ-nwen, lameɛna teqqarem fiḥel ccɣel n laxert, mi ara awḍeɣ ɣer lmut, ad iyi-iɛfu Ṛebbi, ncallah. A leḥbab, ittwakteb deg wawal Ṛebbi ass-agi d ass n leslak. Amek ara nemneɛ ma nɣeffel ɣef leslak ameqqran am win n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iqeblen f iman-is lɛaquba n ddnub, iwakken kul win itteklen fell-as ad imneɛ ass-nni n lḥekma? Aytmaten d yessetma, d lḥaǧa yuɛren ad yeɣli walbeɛḍ deg ifassen n Ṛebbi lḥi. Kunwi ay arrac iḥessisen ddurt iɛeddan d win akkin i tiḥkayin i awen-ḥkuɣ, imken tecfam akken ikker-d yiwen lḥiḍ iferqen luḥuc ɣef temɛict-nsen tazegzawt. Mkul yiwen iɛerreḍ ad isɛeddi lḥiḍ-nni, lameɛna ula yiwen ur izmir. Akkagni medden xedmen lmeǧhud-nsen ad kksen ddnub i ten-iferqen ɣef Ṛebbi, lameɛna ḥedd ur izmir weḥd-s. Sidna Ɛisa yewqem abrid ɣer Ṛebbi, mi yemmut ad ikkes ddnub i ɣ-iferqen d Ṛebbi. Ur ttilit ara am ibekki di teḥkayt n ddurt iɛeddan yuggin ad iserreḥ i kawkaw-nni i yeddem deg ufus-is. Ittwewwet, iɛteb. Ur ttilit ara am ibekki yuggin ad iserreḥ i tamemt-nni lɛali, immut deg uḥeǧǧaǧu. Acu ara inefɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul, ma truḥ-as terwiḥt-is? Tura fukken timucuha n warrac n ccher-agi, lameɛna ḥessiset ddurt i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir ilan fell-awen akk s Leqbayel, ass n tlata deg yiḍ ɣef 10. Attaya ladres-nneɣ i wid ibɣan ad aɣ-tketbem, ad tessutrem kra n tektabin s teqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Nnuba lexbar n lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, nnuba lexbar n lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ama d arrac, ama d imeqqranen. Beslama.